Hello guys, welcome back to Zogam City channel. Amasapen a, tuni nilhah phatna hi ina ngah lel jing u mipi na, ka nam mipi Assam, NC Hills gamsunga ana um sopi u le nao lai jon chengin ina vet nom u, ina ngah lel jing u. Ahilou le social media jat chom cheh in, YouTube live ho, Facebook live ho ina mu u football kichem, footballer ho na, themtah Vanthang FC a kona player thum toh tuni lhah hin keima hi talk show free and frank tah na, nuina thei jong kahin seikhom diu, tohna jong ahilou le ham, hiche chu kahung kihoulim diu hin nom tah na, hiche chu masanga keima thum akai tabanga houlimna neokhat kahin nei ahin, ateng le sopi ka lai jon cheng hon jong, hiche talk show ahin bol masang uva, hiche video Zogam City channel hi sopi lai jon khat hina jal in, nanghon jong support neina bolpeh cheh un lang, kidoptu kipunkhom, unity strength kiti bangin kipumkhom hatna kiti pa hi iman doh jing diu. Sopi koi tabang YouTube channel imi isa hin hung um jouse jong, support ibolpeh cheh diuvin jong keiman tepna kahin nei je. Hichu neokhat kahin seidoh ahin tin, tin le tuhin talk show chu na pan utin free and frank tah kihoulim diu hin na, oi pu. Ange, ange. Ale, amasapen in number one in ama captain PR7 in ti pau chu na. PR7 hi ipi ti le PR7 na kiti ham? Ti chu na chanchin neokhat nangma na hung konna, na kho na veng na. Ale, hoilai district muna na hi ham, na min ho, na kum ijat tam ti ho nei ga hetsah leu chun mipi te ka nom uve. Kipa um e. Amasapen in hitabang phat pha le phat hoi eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang chule, hitabanga kihoulimpi thei dinga deisahna khat kahung chan jeh uvin, keiho imacha hilou jongleng u na, hitabang kahung chan thei jeh uvin, Pathen ka thangvah kit in chule, sopi pau YouTubers pa ama jong, ama chunga jong kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Kei ka min chu ahi a le Paolenlal na, ka phung min chu ahile Khongsai. Kei hin phung min sanga i nam min ka ngaisang jo na. Paolenlal Khongsai ti sanga chu Paolenlal Kuki ti di jo ahi. Ka dei jo ahi. Okay, okay. Chukit le ka pa min chu Mangkeng Khongsai hin chule ka nu min chu Hoichong ahi. Keiho hi ucha pasal li numei nga kahi uvin. Kei hi athum channa kahi. Chukit le kei hi, tutu hin ji ka nei tan na. Oh. Pathen phattheiboh jal in chanu ni jong ka nei tai. Oh. Ka kho chu hi a le Saikul lang, Tusamvang kho hin, Kangpokpi district in ahop e. Oh, kipa um. Chukit le, iti dan a PR7 kahung hi ham ti hi, ka ga sei nom kit ne. Kei hi, na het soh kei diu hin na, koi ka idol, koi chu ka idol ham ti chu he soh kei diu hin. Ka min chu, P chu hile, ka min a ka koi hin na, Paolenlal, R chu hile Ronaldo. Ronaldo a ka kilah ahi. Oh. 7 chu hile ama number ahin na. Oh. Hijeh chu ka ngaisang khat ahi jeh chu PR7, Paolenlal Ronaldo 7 tia. Okay, okay. Ka kikoi ahi. Chuchu hi ngen na. Chuchu hi. In chun idol khat nei ding, skill khat hung nei ding, in kipa um mong mong e sir. Oi pu, guest tuni lha, guest thum ja um ta. Ti tau te. Jin ja um thum na. Ja um thum ta ka tou khom hin. Kei ding ong chu loi le pai hin hijong le. Tuni lha a i tou khom nau a mo sa na. Nei ta. Hi ve na. Kipa um mong mong sir pa kunin tua chun ama kunin chanchin neo khat i ga ngai lha vin. Ting le keima a kona hile, keima a kona ken kan sei hi tuni lha hin, record ho chu ka memory a kan kikoi tho ahin. Sopi u le nao tampi hin PR7 ahilou le ham Sasang higher scorer, ahilou le keeper pa, ahilou le dang dang ho. Talk show nin bol tete ni ti chu request hoi ta hung ahi. Mi 100, 200 lang hung ahi tuni lha ahi na. Ti man chu ahi pon keima idea kona tua kahin doh nom kit chu hi le sir. Tua hi, nang jong na chanchin na ga sei ba na. Hiche na football na hung lunglut na hi, iti kum a kona lunglut na hin nei pan em? Chu neo khat nei seipeh thei dem? Na hung lunglut pan a ipi club ma na hung kichep ma na hin, na hung minthan pat na club min chu nei ga hetsah thei diu ham, mipi te ho? Kipa um e na. Kei hi Pathen phattheiboh kachan kati ding jeng e na. Mi tabanga, mi sanga them gungun jong kahipon, mi banga them gungun jong kahipon hijongle. Pathen phattheiboh kana changin. Football peh thanop hi ti ahile, kaneo a pat kana thanop ahitai na. Football kathanop dan dan chu, insung hahsa genthei tah ana kihi vanga chu, ball jong ana kichoh jou ji lou chu. Nobab ho po ana kipeh ahilou le, plastic ana kikana. Chukit le, Inu ipa sum koi jong kigu a ball kichoh ji chu. Kana lunglut dan chu. Kanu le kapan ahin hetdoh teng agale khel kit ji hon. Chuchu keu chu hilouvin na katoh jiu hin natong a kache u jong chu. Ball peh di hi kan thi del jeng ji. Kakisei sao jep le. Ka ball peh lunglut dan chu. Kalou lhon nau jong chu kava gamlhat e, in langa hon heu tin, keiho kho a pat na, Phainom ho kho na lang peh, Phainom kho na a kom, ale pen a khu lou kana bol u e. Hicha khu kolbu beng dimset na kan po a, in gei kahung lhai lhung ji e. Ball peh kan del ji hin na hin la. Ball peh chu 30 minutes kal jong kichim ji lou e. Hitia chu lunglutna kana nei hin. Ball peh vang hi lunglut iti a la kaneo a pat na hi kahung lunglut, kahung thanop ahitai. Aban kit in club hi hoilai kahung um masat pen am iti ahile. Club hi eimi club ana hipon na. Kei kahung um pan na hi. YDC, Meitei ho Youth Development Club atiu ham ipi tam kahe tapon na. Hichea chun second division to first division kana peh panin. Chubana chun Nino FC kiti JSYC to ana um khom na. Hiche teni a chun kum keh tabang kana jao kit in. Hiche hung kichai chai a chu FC Zalen kahung lut in na. FC Zalen ahung kichai kit na hi, UKB, Sagolband jong kana che na. TRAU a jong chomkhat kana um kha in. Chukit le, abul langa chu kasei hai in na. YDC a kana kichep lai a chu CC meet peh dinga lon a hi KIYC a jong kana che ji hi. Ale. Kipa um momo jing e. Thunia hipon sports kiti hi sports lele hipon education hen lang. Lekha lang education lang hen lang thil dang dang education kiti hi lekha sim lele education anei kit pon. Footballer hilou le cricketer, volleyballer hilou le thil dang dang. Sports lang hon education khat na chin lou na. Hilou le lou lang bol ho, lou natong phai lei khui jong chu education khat ti na hi. Eiman ichepi khat, ibol thei khat lang ahilou le, kihinsona thei khat thil ibol ma na. Ating le tua nanga kona captain pu ja um ta, PR7 a kona a thusei chu, kanam mite te ho, eihon kitilkhouna iga lah diu chun, keima tah jing a kitilkhouna khat in kamu hi. Pan alah dan chu akhoh genthei tah a natong a ulsa kai natong a chia tah le, natohna muna kona ball ahung del a agutna pa chu na. Hiche pillars aneina pa chu eiho dinga hi nam khangthah ten tu khanga itobanga chu pan ilah diu ti chu keiman tepna kaga nei kit in ahi. Aban le sir tua kaga doh kit nom chu hile, hiche Vanthang FC organize ahung hina a, hile, hilou le, koi organize hina a, hiche lai Assam NC Hills District sunga football kichepna aum e, hilou le ham perform hoitah ham chulai muna kichepna ding aum in, itobang tia ipi koi un koi organize hina a kona nang chun, nang le naloi chapang ti tau kati tau na. Nahung kalsong thei jom chi, kai, mipin kana het nom pen hi na. Hing thing kisei jing le. Hiche koi hin form doh ham, koi organize hilou, koi own hina ham, koi owners khat hina ham. Na, hijong chu thil het poimo pen ahi. Hichu tua nangho jong chu chamtah uva mun state chom a kona nahung uva kichep thei u hipoi. Hichu a own a number one a mi owners khat angai. Apui kai hui de, thil ja kai hui tu angai na. Hichun chini ga seipeh thei dam neo khat hijong le. Na. Henge. Sei thei na. Chulai Vanthang FC Mahur a kichim dinga, hung dinga hi, kei chu adih tah sei ding kana kigo pon na. Hejong kana hepha pon lai a tournament aum ding hi. Ahinla kasopipa Gobar kana. Ama khun, ama team dinga in kou e. Ken cha kana sei pen chu ipi ham kati a le. Kachanu dammo hi na, kei, tu gei jong adammo nalai in check up ma che jing phalin. Ama hin nahung thei le, ihung kithopi in, insung khat hi nan atia eina kou hin. Kei jong chun henge kahung thei le hung nange, ti hin ama chun passport jong ahin thum in, Aadhaar card jong ahin thum in kana pe in a. Ahinla, kei hung di hi langa hi, kei ima kilou vanga, ana kithang ham chu kahepon na. Acha, acha, acha. Okay, okay. Gobar ka hin ana sei chu, hut khat na chu, yes kana ti, kati chai chai a hi, laiya sopipa Sasang hin ahin phone hin na. Sangboi khun ahin phone in, laiya Vanthang a team, ti tin, laiya U Thangboi in asem e. Nahung di hi ahin ti kit ta chu. Ahile ken jong hicha chun, amanin ahin seina bana chun, kei chu, ti ti a kana kihou u ta chu, kati le, amani chun, U Thangboi toh Gobar ka ho chu, mi insung khat hi jeh chu, amaho chu, kihou thei sa hin na. Chia chun, henge ipi le, nangho hung kihou tou, nang chu chu, Gobar ka alunglhai a, anop ma le chun, kei chu, okay. Ajeh chu ama team a dinga kana um ahin, ama team a kache lou ahile, ama jong kei chunga lungnom mo ding ahi tia kana sei ahin. Chua chun amaho kakihousah un ahile, thil chu aphalam lam in ahung kihou lhauvin. Chua chun Vanthang a dinga chun ka um tai na. Ahinla chua kasei pen chu kei hi kakihou vang uva chu hung ding hi 100% kanop lou lai ahi na. Ajeh chu ka family dinmun boi ahin, kachanu aneonu dammo lai tah ahin. Chua chun insung ma hahsa kihi jeh chun sum le pai tamtah ga lo ding jong chu akihi pon na. Laiya U Thangboi in in phone a ama tah toh kahung kihou ahin themkhat kalunggel chu, ahung nom ti dam, hung kihong ti dam. Sum tamtah muna ding chu ahipoi hijongle. Assam gamsunga kanam mipite hon eingaichat le che tei ding ti hi kei lunggel khat ahung um tan na. Ajeh chu U Thangboi chu ihetsoh kei u hin ama chu koi ham. Ken jong kahet hin ama lailai in direct a phone a in kou a, in call chu isopi jong hi chule Assam a nam mipite hon eingailutna ho ahin sei a le, eingaisangna ho ahin sei a le, kada thei tapoi na. Ka family dinmun boi jongle chua chun. Ahinla ken decision final kabol pon, family nei kit a chun kajinu kakihoupin na. Langa hi kache thei dam, iti ti dam, hiti tin min eikou e, kati ahile. Ama jong chu iti sei dam Pathen in na ahin toh hen tin ama jong chu ahung nom in na. Hinge kachen min nangaichatna nakou a le chen, atia. Ama ahung nop phat na chu chua chu 100% chu kahung nop ma. Chuban chu ga kisei kit le Assam hi hung ding hi kei hi, eitah katha na nom in na, Facebook page jong kanei in. Eingaisang ho chun Assam a Kukistan club ma jong hung kiche min ti ho khu, comment a jong ahin jih jiu chu. Ken kana reply ji chu ipi ham. Nge nahon nan sei jong chu aphana ahinla, a club nei hon ahin sei le chun, ipi dinga kada diu ham, kanam min a chu khatvei beh chu kalah thei hi ti ho khun kana donbut jin ahinla amahon eikou lou jin, kei chu direct a peh nom jong leng kahung thei lou hi ti ho jong khun kana sei jin na. Vanthang a kahung seh ahipon, Assam hi kahung nom na hi ana sot ahitai na. Tu hi kanop lang ti ding ahitan na. Ahivanga kanop kati vang chun kei hi nop ding kiti hi kanom hih lai jin. Ahinla ikum chu ball peh dinga chu hung tam lang ahitan. Hithei hen lang le bon kana hat lai tah ti tau te na. Ga kiteh seina hilouvin. Ana kihat lai tah Zalen ho kana um lai tah o chun ana kihung hen lang le. I play i hat lai tah, lai a kanam mipite hon eimu nom ding dan chu. Kaga ngaito le lai tah chun hung hen lang hoitah in kichem le ti hi kagel jin. Hijongle tu hin amimo pen hita jongleng, nei ngailutna u, Assam mipite hon nei ngailutna u hi kakipah mama in, nei support dan u kakipah in hiche hin. Supporters eingailu ho jouse chunga avel in kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Kipa mama jing e na sir. Ale chanchin chu ina japeh jing uvin, na ngaipeh jing uvin, sir pa PR7 a kona houlim chu. Thu hi tampa in kidoh to ding hi. Achom lam lama kahin doh jing hi na ngaidan, sopi u le nao lai chun cheng na thim tin. Tua hi PR7 hi umpi topi nei tai, ti chu. Mi tampi ka fans hon gollhang hi nalai diam, na. Ti pa hon tampi dohna khat nei hin nei uvin. Ama hin tuni lha chun ahin seidoh tan, umpi topi nei chanu, na. Chang ni nei tai. Ti chu ga hetpi diu. Ahinle la, ama hi mihem khat, khangthah Pathen in mihem, mihing khat ana sem jeh a umpi topi nei thei jong chu kipa hi mong mong in ahi. Cha le nao insung mi jong Pathen in phatthei hin boh in na. Ating le, hiche organize ahin bol doh ta, found ahung bol doh a Vanthang, Thangboi le insung mite jong na. Pathen in hung pui in te kipa mong mong thil khat ahi. Ama jal kiti le hing tan te. Amaho insung family background support hoina jal a nangho mi hijat chun 11 ti tau te, mi hijat nahung hung doh lem sa? Mi 14 kahung e na. 14 members nahung doh chu na. Khatvei ga sei kit leng. Okay, okay. Tuchung lai kahung lhun theina hi ka sopipa na. Gobarka le Thangboi toh, Sangboi Kuki ji hin na. Oh, okay, okay. Chu a kei jong kahung nomna khat, masanga kana hung nomna khat kahung thei hin na. Chukit le, eimu nom Assam a Kuki chate, eimu nom ho jong hin amaho jeh a hi neimu thei u hi jin na. Amaho thum in chunga hin kipa thu sangtah vel in kahin phong e. Okay, kipa mong mong jing e sir mo. Ave doh ding tampi um jong le aban chu rehearsal tah panga i che diu hi na. Ipi le hoi teni jong side na teni ga het nom diu. Yellow sa ga ve jing te jersey jong hoi lheh jing nalai ma, mel jong hoi ta, figure jong hoi ta. Ale, ama masapen in ka koma pa khat dei ga dong masa u te na, ama loipa. Loipa a kon chanchin neo khat ga ngai kom ti. Sopi Laijon, nang tua hi Vanthang FC a hi, Ipi position, ti tau te na. Position dinmun a na din em, ipi, na min ipi ham na chanchin, hilou hoilai khu ni ham ti pa na chanchin, ya pa nin sei ti dam sa pen. Amasapen in, tabang phat pha eipeh u, Pathen thangvah in um hen lang. Okay. Kei ka chenna kho chu hile Manipur ahin, Kangpokpi District, Saikul, Songpeh jang ahin. Masa a chu ka penna kho mong mong chu hile, PR 17 kho khat, kho thakhat ka ni hon in. Chomkhat jun kei ka hung jin ei phat in, mun chom Songpeh jang kho mun a ka hung chen ahin. Ka min chu hile Kennedy ahin. Ka pa min chu hile Songkam, ka nu min chu Henga ahi e. Okay, okay. Ba, ome. Ale, tua hi Kennedy bro, na, sir. Ale bro, ka ti thei hi kihong hi. Na ve le han na lang ta thil hi free and frank a thil kibol hi na hi jong le. Jaum ta sir pa Kennedy na. Ale, na kum hi na sei hai in, na kum hi ijat hi tan tu friends. Chule kei in 2006 a ka kikoi hi. Okay, kipa um e, 2006 a hi le, tu di 2025 a na. Ti chu ka kihisap ding te hon ijat kum ijat pha na. 2006 a, academic a kona chu ni hi in, ti chu ka ven ta san ja di um pui i ho hi na. Tin ga kisei jing le ama jong khangdong cha mi a ani ni lai na. Umpi topi na ni jing bou chu hin, ipi jong mi vang pha hi jing e. A kini masat jin. Kei hi tu chuna hi ga ve leu chun kum chapang chang ni hi sa mai thei, ilou le 20, 25 years chu ni hi sa um mai thei. 36, 37 running hi tai tua. Ama umpi topi kei jong ka nei hi lai a. Ama loi te ni a pa kha tai. Ka sei ding in na. Imacha chu ka hi di kun hi jong le. Kipa um val ding e. Ale, Sir Kennedy, tua hi Vanthang FC a hi ipi position dinmun a na din em? Na dinna position na. Tua Vanthang FC a kahung kichepna hi kei position hi le goalkeeper hi. Okay, position. Ama position hi le goalkeeper a pang hin Mister Kennedy sir, ama goalkeeper thim tah hi. Kipa um mo mo na namu diu ka tahsan in mi tampin jong. Meng, jucha ho, meng chan ta ha ka le le ji chu. Hoilai lai iti ka la in ning chong chong a ko. Ju thel ho ko nai chi ma ko khut me te te ni chu na. Hung kithel ho kha mu ke vang ka bo jeng bang chu tuni fa semi final match sung be ju sin na mu di ka tahsan na. Nasa mong mong jing hi. Oh, kipa mong mong jing hi, sir. Ale, na chi pe kinu tin family background hin sports football langa na lung, na lu na pa na hi. Full support na pe uvem ole, na jinu na support na em, na support hem, pa thupi. Na. Ball pe kahung thanop ma pat na kiti le na. Inkote jong chun ei support mama jing uvin na. Ei vang a chu, amahon jong alungdei bang tah ei support jou lou na. Insung hahsa genthei khi a chu. Ahina bang tah chu ei ki support jou lou ei vang a chu. Amahon jong ajo chan a na. Ei support tho uve. Oh. Ti chu kasei hin, kahung jini jou a jong hin. Ka jinu jong anunga lai chu ball pe khat ni hin. Okay, okay. Oh, chu kati chu, oh, chu. Okay, okay. Ama jong ball pe lang pa hi, athanom mama jeng in na. Ei vang. Tu chung chi Assam a. Kahung na dinga vang hin ama jong achung gih hin na. Oh. Achung gih hin ei vang. Kahung ding chu ama jong nom dih lou hi ei vang a chu. Ama thanopna jong hi, kei thanopna jong hi na. Ei vang a chu ama, ati chun an gel, an gel gel in na. Chini ding nikho phat ho hung lhun na chun aman jong ka thanopna chu ei hetpi jin na. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang na. Ama jal a kahung kalson thei ahi ti jong chu kaga seidoh hin tin, ka thanopna ei hetpi jal a kahung thei ahi ti chu kaga sei. Ole, tu chun, Kennedy a position, Vanthang FC a na kichepna position ho, sisi jong chu ama hi ina hetauvin keeper a pang ahin, athip dan, a perform hoi dan, ahilou le a timing thip dan, ijouse ina musoh uvin na. Live stream in hung che jing in tin le amun tah hung veng tampi mipi in um ding tahsan in. Ating le aman asei tah bangin, ama hi ei neipi kikop mo ahin, hijongle Pathen in phatthei hin boh in tin, hilang state chom chom a ahung dalhah jong hi, lhom hao um lheh jing e, mihem hina tahsa, mihing hina igel a le. Ahinla hiche jouse chu, blessing insunga phatthei Pathen, phatthei boh channa ding joh na, hung hi mai tante. Hijeh chun insunga, i unu, i sopinu, Kennedy jinu ahin, tin le, Sir pa PR7 jinu ahin, ama insung mite ho jouse jong nana mu diu tahsan in, hiche live tuni lha talk show hi lungneo hon lang support thei chan support jing un lang, amani hen lang, loipau hen lang, koi tabang hijongle na. Hiche football a lunglut, sports a lunglut, sports a kiche mi kiti hi damthei na mi, damthei tete jeng. Henge se damtheina khat jong ahi na tahsa gam a kipapi min chena khat ahi. Tile thanop jong aum mong mong ahi na. Hichun kei jong kakipapi mama jing, gamsung namsung Assam a NC Hills, dihsena a Assam a NC Hills District sunga um Kuki nam mite jouse jong kipapi umin, nasa mama kichep ve a mipi hi khothing a kitol jing ahi na. Ale, ana che be kit utin, Mister Kennedy a kona chanchin iga sei chu, hichan chu ga hi phot di hen lang, ipi le jo teng le lai tah tah hi kitol le le ding tuin pana. Guest a um ta mel hoi ta, gollhang. Na, mipin ina ngah lel jing, na het nom jing a koi hintem. Tua ga kihoupi diu. Ele Sasang, gollhang Sasang chu keiman kana het mai mai hi ta chu na. Ipi jong le, achanchin chu aman hin sei din, amin jong hin sei tho din, Sasang a chu kahen, ipi sang vang chu kahe dih poi na. Jong le ama gollhang, brother a kona, sir pa a konin, chanchin na ngailha pai ute, ale. Na, ni, sopi unau ijat nahi uvem, henu hepa dam nam, na khomin hoilai ham, ti chu na, a first of all chu hi. Hiche chun hung ga kihou hung sei panin lang teng le, anom chan, ten free and frank ten ja cha hi to, bro. Nom tai houlim ding hung sei o le. Kei kamin lhing chu le Thangngaisang Haokip kahin. Okay, okay. Sopi penpi hi mi gup kanei in, kei chunga pa vang aji nei tai. Kanu kapa ang adam nalai. Oh. Songpehjang Vangkho toh goalkeeper pa toh hin. Pakhat kahi uve. Acha, acha, acha. Kipa um mong mong jing, iga he tauvin. Ma Songpehjang Vangkho ama ma hin. Ahile bro, tua hi, nang gollhang hina lai jem, ole, numei topi nanei hita. Ne, kan chine, kan iga, mipi nang het nom chu. Gollhang ti dinga, ka gollhang hi lai, ka kum chapang lai. Okay, okay, ipi le gollhang ti jeng ute na. Kum chapang jong le gollhang ti jeng mai ute na. Kipa um lheh jeng bou ve, gollhang ni tan, tah chapa mel hoi tah ni hin, hangsan tah ni hin. Ale tua hi, tu present a hi, Vanthang FC a, na kichepna a hi, ipi position dinmun a na kichep em? Nanga hin het thei diu ham? Kei ka main position hi le striker kahin, abui teng le winger jong kache ji. Okay, striker and winger na. Poimo mama jing hi na, ani a chu na. Ya, kipa um lheh jing bouvin. Ahile, tu chana hi, na score doh Vanthang FC tu chana hi, kichepna sunga hi semi final first semi final match ta chu na, tun lha. Win hung kai tau chu no. Win hung hi tau na. Ahile chai final match round hung che kit ding ta. Tu chana hi le highest scorer hi Vanthang FC nalai chu. Score tam pen. Hicha hi koi, eiho club sunga hi koi ham na. Pa chu mipi nong ihet nom mama jing u na. Hiche hi, keima kamcheng ang tuni lha chu ihat toh momo jing u hi. Koi ham, amin chu het nom in, amel jong amu nom um in ti pa chu, live talk show ham hilou le, content khat ding hung sei tei ten ti mipi na sei ba na. Ale, ka ginchat toh ba le nang vang hile chun kana kilom se. Nahi ha, nahi lou ham pa chu, higher scorer pa chu, team 30 val kichepna hi na, sei jeng. Hiche club 30 val khu kho jong mi hung hi na. Lone player nasatah tah min kila chi hi club hin. Hivang chola tu chana semi final, first semi final, final kai thei a final pe thei dinga i um chu na. I thangat mama jeng. Ipi hile chana dinga higher scorer ihiu chu nahi nang score ha ole. Ole, captain sir score ha ole. Keeper pa score ham chu. Abe nin sei ti thei da mo lai chu na. Pathen lungset jal a kei score hi. Okay, okay, kipa um e. Ole, ijat na score ta em, tu chana hi ijat ham na score doh chu nangin. Nangma personal a na score ta chu. Khela kichep sunga na. Tu chana hi goal 10 ahi tai. Goal 10 ta na. Okay, kipa um mong e, congratulations. Okay, kipa um e, i sopi pau Sasang a kon ina ja tauvin ama hi, tu chan khela kichepna sunga hi, highest scorer chu ana hi jing nalai e. Kipa um e, nang score na jal in Vanthang club, Kuki nam mite. Vanthang hi talouvin Kuki nam mite score na sem ti tai na. Ahile, next a hi iti kigotna nanei em final match, final round a hi. Goal ijat thun ding ti hi na lunggel, na lungtup mel um di na, na sir. Ta captain sir ngai kidong ji na. Um di chu mi khat hi na na. Ai dan sio, kiphalam hi o. I khum lou le boi lou cho cho chu na, goal um pa, i um pa chu na. Neo khat nei nga seipeh thei diu ham? Eima kigot dan chu itile, goal chu atamna thei chana khum ding kidei hin na. Okay, okay. Acha, acha. Target te vang um dih lou na. Target vang chu um dih poi, khum thei chana khum dih. Okay, okay. Pa um ba ding e. Ale, tua nang hi academic nga na ne kichepna mun ijat um em? Academic kati e club ma na. Okay, sorry. Academic nga jong na ne kichep dia na um ding ka tahsan in na. Na um em, ti chu khat vei nei seipeh in lang, ti nga le club ma hi na ne kichepna minthang jale FC hitam ga het thei na. Ahilou le, eiho club um chu hoi tah tah jong na, Kukiland langa jong. Ipi pi ham na ne kichep no ni ga seipeh thei dam? Kei vang hi ball peh ka lunglut vangin ka neo a pan academy in ka um kha pon na. Okay, okay. Direct nga hi kei hi gampam ka che in, ja cha trial ka pe in na. Hiche trial ka pe na chun Mohun Bagan tua Indian last season a ISL champion hiche club ma Mohun Bagan Super Giant kiti a ka um. Okay, okay. Kipa mo mo nge ma hi Sasa hi ne highest scorer pa Mohun Bagan. Super Giant. Super Giant kiti ama club min a sa kichi. Ni ta Mohun Bagan dong sa mo mo jing. Dong lheh jeng na. Ale kipa um lheh jeng bou ve tu, Sasang to ga kihoulim nau chan chan ni kitan ten sir sa um ta. Captain sir khat vei ga kihoulim. Ti te player sa ve. Ma, ma, te ma, he. Player sir, sir khat vei ga nui khom te. No me, no me. Si bai. Na. Nui hi dam thei na, ti sa na, lungsung kipa na, sa nui hi na. Okay, ai la, pai. Ka la le no entertain ta bang na ka nui ne jong chi ji na. Ai, sa na. Tai kihoulim diu hin na. Ji ka sei, ja cha na di um poi. Ni kong khat ka ke la sa. Ko lung kial ta hai sa i puma ki um ji na. Hichu chu hilou di. No, ta ni, sa i ho. Ale, sir pa to, houlim chu keima chom lang sa ni, houlim na ting, sir pa, year 7, ama to, ka to nom khat. Ani ki nom chu hi ale. Sir nang hi, tu chana, na kichepna club hi ijat na hi na. Ahilou le, club hi mun ijat na na kichep em, ahilou le Indian level a na, national level a ipi club ma na na kichep chep em. Masapen in thil khat ga sei nom in na. Sir na ti le, kei jong sir ti thei jong phe poi, kot sam khat beh leng jong ka accept ding hin na. Okay. Sir nei ti sang jong, kei mi pau ho hi ka ngaisang lou hin na. Sopi nei ti o na. Okay, sopi nei ti le jong ka lunglhai jo okay, na. Okay, okay. Taban a pat sopi nei ti di ha. Okay, okay. Chuin tin kei hi club hi ajat na ti ham, ole. Club chu inja chu ka sei tan na. Inja chu kana sei ta, gampam a inja ka sei hai chu gampam a, Pama ni chu. Kashmir na, Kashmir, Lone Star Kashmir in kana che in na. Che chu ei jeng e, chu kit le achievement ho hi, ahilou va le, state represent bolna ho hi sei di ti dan chu na to. Che chu hin tin. Kei hi Manipur a ka kichep seh hilou vin na, state league chu Zalen a ka hin pe tan chu, chu Zalen a club kan sei ho chu hile, i het soh kei diu hitan. Football career, ka career hin sem doh jong hi ken FC Zalen credit ka pe nom e na. FC Zalen a bol pa hin eina ngailu in ka pute Haokip ahi jeh chun, ka nu Haokip ahi jeh chun, hepu, hepu ka ti jeng u he mo chu na. Sir jong ka ti ji lou he. Okay, okay. Ajeh chu ken ka sei banga sir kiti ho sanga he, eiho, he u, nao, he pa, na. Sopi kiti ho ka ngaisang jo, kiti jeh chu hepu, hepu kana ti ji na. Amo no. Okay, okay. Ati chun eina ngaisang chu kit le kei hi Zalen ka hung lut vanga chu ka lut chunga first 11 jong ka mu ji lou he, ka fight i ahi vanga chu never give up na. Okay, ka thanopna khat i a chu kana fight, kana fight jing. Hiche chun, tua ka sumil thei lou chu Sir Tony hi jin na. Nana het kha mai thei, okay. Tongminthang Haokip. Ama hin, ka football career hi nasatah in sem e ti chu ama jong, ama chunga jong kipa thu ka sei in na. Okay, okay. Club ho chun chun kana sei tan kei hi Manipur hi represent thum vei kana bol in o. Amasapen a ka bol hi Doctor Tiao. Tiao hin hiche chun champion kana lauvin. Aban kit na chun, Santosh Trophy na. Hiche Tiao ka che jou uva chu Santosh Trophy a jong select kana mu pai pai hi. Hiche chun Santosh Trophy, North East Zone chu kana che in. Aban kit in, North East Olympic tia Manipur a hung um in cha chun pan kana la in. Doctor Tiao Trophy a chun champion kana hiuvin, North East Olympic a vang chu runners up kana hiuve. Oh. Aphe, kipa um mong e. Aman sen keima hin, hichu kineosah hi thil pha mong mong hin na. Ai nang ho sa ai kineo sa ai, hile lampi li ne ti pa banga chu ken no. Loi bul just hin nai, sopi lai sun, sopi ga ti jong thei thei na. Ken sir ka ga ti chu guest tabanga ka nei si, na loupi mama kei dinga ka sir ahi thei thei na lai na. Tiang le iti jong le, aman adei khen ke thun, sopi na. Ka ken ka dei khen cha chu lai sun. Sopi lai sun. Thei na. Ne, ne. Okay, hoi chu jong le, aphai. Ina he tauvin, ina he chi tauvin na. Tuchun PR7 in jong, achanchin ijakai ho chu ahin seipeh jingin, kihoulim jing uvin, anomin chepeh jing utin, tiang le, tua hi Laijon nangin, nangma individual a, ahilou le ham, nangma private na ti tau, tilou personal ham na. Na kichepna best player tam, na. Ahilou le higher scorer tam, ahilou le ipi ham, muna um ji chu chu. Ahile chu title ho hi na nasan na ijat um tam. Na, iga seipeh thei diu ham. Chuvang hi isei a le record akikoi lou jeh na, kisei jong le, amin, akisei pha dan tabanga hoi hian ding na, chu chu. Ken jong hijat chet tam ti chu kana he pon na. Pathen lungsetna chun mi sanga them khilou vangin tamtah kana sang thou ve na. Best player ahilou le top scorer award jong hi tamtah kana sang hi. Anai pen a gasei dinga chun, tu chunga, tu kuma hi, Thangal, General Thangal Sports a chu khat kana mu in, Saikul a Khanglai Mit ati uva chu khat kana mu e. Adang jong hi tamtah um in na, chu chu kisei la, ken jong kagel thu kit ding ahitan, hijeh chun. Anai pen a teni hi gasei jing nge na. Kipa um e sir. Sir hung doh jing jing, kei hi le, chu na ipi le, ni gel them u nang na Laijon. Sopi, ale, kipa chu ana um mama jingin. Ti banga chu na, i chu ma hong in, chu ma pu na hin amu hong chu hi, nitin a hi mihem hi, leiset khantou dungjuia hi. Thanopna hilou le, suhmilna hilou le, nitin a hi, lam chom cheh technology khantou pah jin na. Hilou le, tuni a thil kichepna pang chu jing teng le chom jep ding na, kihaimil thei tampi tuni nikho jing a, sun jing kah a pat ni sa chan chu ipi kibol ham. Kah a jong suhmil theina thil point khat um thei. Neo khat na. Hijeh chu thil hi, akhantou dungjui thanopna jong achom atam in na, eima jong ithanopna ichepina chu ana tam jeh chu. Na, okay, kahe them e. Ipi teng sini kahe them diu katahsan in. Ading le tua hi, PR7 hi ama hi Paolial Khongsai ti na. Ga gel le hin. Ama jong hi tu sanga nam sunga makhan po a jong, iti pan la ding nati em nangman ole hilou le academy lang ho, academy lang ho ihon doh a, hilou le coach langa pan a, hilou le ham. Thil ho hi nangin nalungtup ma, nalunggel a um kha tam, hilou le min hin jol kha ta em. Pang khom utin, owners khat hiu tin, na, organize bol khom utin, academy khat hong uti, ti um kha em, na. Neo khat nei na. Enge, ahung um ji na. Kei hi, pol pe lunglut tah kei vanga chu, iti sei dam, gal ina nei hi jana kana pe hin na. 2023, 24. Tukum hi bol kan pe pan be, kum ni lang gal sunga hi kana off in. Ahinla i gal sah nu hi kan vet na le, bol pe khat hina chu thil dang kivahna thei umlou hi ei dinga chu na. Insung nomsa jong akihi pon. Bol pe ka ngah a hile ka inchen boi ding hi. Chia chu, gal sunga chomkhat kana off vanga chu i gal sah numa chu eima gel tabang ahilou phat na chu. Hitia ki um um le koi pa ham thusei kithol, i kile ni dinga hung um tai. Chia chu sum ka kihol ngai e. Family ka nei phat na chu na. Chi phat na chu kei jong a sum a kihol thei le tia hi football pe a hi. Ka hung thah lut kit e. Okay. Hinla ha thovin na. Ka oi jong hung pu e tai ningkum la chu ve leu chun. Ningkum la ka oi jong hung pu e chu chu kan suh thep kit na tua hi bol kan pe. Henge na sei banga academy hong ute, hong bom ute ti jong chu ana um in na. Ka loipa Elmin ho. Elmin ho jong khun, ei kithopi dinga, ei kithopi in tia hin kou ji hin, hinla kei hi. Tu tua bol kan pe kit phat na hi, academy hon lang pang, academy a coach hi ding ti hi. Ka gel pha nai pon na. Ajeh chu license jong ka nei pon. Mi chu hil le hil jeng thei hi, license jong ka nei lou lai jeh chun. Chu kit le. Tu ta dia, keima lunggel chu bol hi pe nalai de. Ka idol pan man kum 40 vala khet nalai le ken. Ama pe sanga tamjo pe di ti hi ka proof go de. Chi chu ipi ham iti le. Chapang ho player ahung khang len deu ka tilkhou nom kit na chu. Khamna thei i bol lou phot na le na. I lunggel. I bol thei hi ti chu. Kaseidoh nom kit e. Tua kei kakichepna hi nge, kahat nong kahat lou maithei, kahat nong kahat maithei, nanghon chu seiyun lang na. Hichan ball kan peh theina hi. Tuni chan a hin ju kiti, khamna thei kiti hi kabol pon na. Hijeh hin khangthah ho jong kati nom in, hicho hin kikang seu te. Academy hon lang pang in ti teng le, asei jong chu um lai, Saikul langa chapang ho, kei sanga junior ho hin na, langa chun academy hong khom hite, Saikul langa hong khom te ti jong chu um in na. Amin chu Ginneithang hin. Ama chun kitho te, tia jong chu an sei in. Tale kaloipa Elmin ho jong chu Saikul langa branch hong hite ti jong chu asei in. Tua kasei banga chu kei tu peh na kagel chu ball peh jing nalai ding. Ahilou vale, keima own a academy ga bol ding ti jong chu kana gel kit jin hin la. Academy hi ibol a ibol ngal le chapang themkhat beh semdoh ngai hin na. Mo hon thei jong ahipon. Ball chu hi nge chomkhat chu kahil thei hi. Kei area chu akhel thei lou a le ka academy chu kami hil lou chu kan kasah lou hi. Kahil ngal a hile kahil ho chun India sung peh a chu club neo neo amu thei di chu. Chi chu katup e, hinge chi a line chu hung kinei hen lang hile vang chun. Pathen in pha asah le line an kinei le, khonung teng le bol thei ti jong chu kaga seidoh kit. Kipa um mong mong e sopi, nalungtup ali ne, chi chu tahsa pha hi na. Ateng le keiman jong neo khat nahu kaga sei te nom ti ding ham na. Ahile, nangma chu kiphatlamna khat nanei jong hi mai in, tin nahoulim dan chu, gal lai ahin, ateng le gal lai ahin keima jong football kana ngah in na. Ahilou le, insung dinmun hahsa chu. Football nakichep man a eiho hin, gal hi nitin a itia hung ding koiman sei thei lou chu. Na, ing sei le hilai Assam a jong gal itia um ding ham, aum poi tia kamun thi ahipoi. Mun ta ka um thi ahipoi. Hiche dinmun hi a chu, first of all, pen chu insung government service job neilou te chu neh le ton kilou ding pa chu poimo pen hi na. Chule football lang tua nang nahin chepi a, dei banga nang nakichep man ji talou chu. Na, gal lai dinmun hile. Kiphatlamna khat nanei jin, tabang tabang nati in, gal lai dinmun hi, football lang ti ho nan sei chu na. Kiphatlam hin, hinge, lungneo hin. Chapa nache jing in nang galsat kiti hi. Athal choi lele a jong galsat hi pu, hi dei pouvin. Sports langa jong jat le nam het vetdoh hi ve. Lekha them jil lang jong ha bol ding, sports lang jong ha bol tin, Bible lang taona lam jong ha bol tin na. Hiche chu, hiche ho sese chu kipumkhom teng le galsat hi. Mi jouse ja hung hi ding na. Hiche kipa um mama jing e. Ale, tua sopi a kole chun iga jopam keima jong kalunggel a um katoh kha ten chu kaga themkhat recommend tabang kaga sei kit na. Tilkhong khat. Tile sir pa, sopi Laijona kona sei chu sports mi vang khanglai khangthah lai a, khamna thei vang ne pou te ti pa. Khamna thei ineh lou phat na le i aim, i end life, i goal pa hi kilhung e ti chu seidoh ahi. Hiche chu failure is a pillar of the success kati chu. Mi khat chun khatvei a ilosam jongle, gunchuna, lunglutna nei a na, lungletna nei a, bol ti pa try ti na chu pa chu. Success na ichan thou ding ti jong chu ama kona ijauvin, kipa mama jing e. Ale, sir, Laijon, tua hi, keeper pau, Mister Kennedy sir hi khatvei ka kihoulim kit jong u te na. Kennedy sir chu kaga mu a chu mal kasa mo mo, hairstyle jong ka le pa. Ma vang hi, lanu tampi nung, sir ho thum hi, loi te ho Laijon thum hi. Koi jong isah che, mel jong hoi thei che na. Kei sang jong mel hoi che hi ve, fresh thet thet hi na. Kisei jing le, footballer ho hi na, sports mi figure jong hoi, isu si hoi ahi. Jing thing si tam thei le jong chu. Ya he, kei vang wrestler ho sanga, nasatah a kamu sang footballer ho, sport langa. Kei le cricketer ho sanga nasatah kamu lang. Ale, Kennedy, sopi Laijon Kennedy a kon themkhat dot nom khat kanei nalai jin. Nang hi, insunga dinga, mi upa, mi naopa nahi ham, ahilou le alailah nahi ham? Keiho ucha hi, numei mi ni kahiuvin, pasal li kahiuvin, kei aneo pen kahi. Okay, okay. Benjamin, Israel phung kisei banga Benjamin phung ti bang chu ma hi. Ma insunga dinga lhum pen, neo pen hiu chu hin na diamond banga nanei hi. Insung mi ka hi, okay, okay. Ale kita bi na bro. Ile, themkhat iga sei te, a Ben, tuhin Kennedy jinu Baobi jong ti tau te na. Pau a sei Baobi. Nu kisa na chu. Ahile sopi nu nang nana mu te, nang Keihon free and frank tua hi comedy lang tapa entertain tapa nga ko tua hi hung kihoulim diu tai na. Chu thil khat vei talk show chu, he lam sang tapa chu nang a phot le tin na. Na nom chu min free and frank tin nui le thei thei a sei doh ko na tin na. Hile, ai, na lunggel a hin nang hin, na ji nei tai tun na. Na ji nei masanga chu actor khat hi ding hi na lungtup um jeng e. Album, visual album them ga tho, hello le na. Em khat, nang bou na hi kin ga ti thei ga, kho le khut ta ga bol jeng jong chu. Na lunggel a um jeng kha em, na. Hiche lang pang ho vang chu. Ka lungin jong kana gel kai. Oh, ya na. Oh, ya, ya. Ahi chu, hiche hi, ken thil ka hin doh na chi chu na. Tot nuijat na jong um thei ahi vanga, che mi min life khat thil hi goal i nei a, i goal i chepi pa, i aim i nei pa, i lhun kah sia chu lam kah a chu, hiche hi, for example a na, gari jong kiche chu, halai Mahur to Haflong kiche chu. Tun masanga lampi chom chom na che direct Haflong jotna lampi na che lou le kilhung talou chu. Gam dang kilhung ni chu. Hiche khat hi jin chu kahin doh na khat ji. Football langa na lunglut jin football a chu mi so tete ding ka na lunglut ji chu na. Hiche ti ho hi toh tampi aim khat i nei jong le i lim pa i lhun masang sia langa kipe kha. Langa che ding, langa che jang pet lou a, langa kiche, a langa kiche, a ta chu um ting le. Koi pen chan lam vei a ki um ahi. Alang tu te imacha mu nom poi lai ka ga doh na chu na. Ni jat jong min ma moral ni ta thupi ta khat ong hi na. Mo mi. Hai. Mo football lang chu ha focus in lang ha bon bon lang kihon kan support jing na. Ale, tule. Sasang highest scorer pa, Meng Hoi Tang pa. Te ke te, se ma. Smiling face. Na bro. My smiling face, se wa dong ti ti tai ti. Le, Sam bro. Nang hi, tuchan ga kisei jong le. Nungah ho hin, na lungset pen nungah hin iti na kou he sang na ti uvem, ole. Iti na ga kou uvem, pa chu neo khat le ga he sa ti ju ham. Na, koi nungah ta, na nungah nu ka ti di, koi nungah hon he sang ti na kou uvem, ole. Sa sang kita min ngei khat chu na. Gollhang hi jeh chu nei ni chu na. Kou na, ka ga to hi. Oh. Ya, ti me. Yang chu, mi min hi chu na. Kung sai chu. Lo le, Min Chan. Min Chan a chu, Min Chan chu, min chu eiho min a kila chu. Chan pa chu Jackie Chan. Ken, kei jong hin Jackie Chan hi kana support mo mo chu. Ka neo a kona kei hin kung fu gut mi kani chu. Skill khat kung fu kana. Jackie Chan a ka vet nom mo mo chu. Ma comedian kina chu. Kung fu bol le nui na thei a hung bol kit ji na. To ko a tat jam in kile ke. Na chu pa chu ka ga la. Hung hi a chu nang jong Sasang. Nungah ho chun iti na kou uvem, neo khat ya seipi thei ding. A boi boi bro, sei nung leo. Ai ba, ai ba, boi ki piang ko nan. Ho, chi ka ti ji, chi ka ti ho. Ta, chi ka ti ji. Iti na ga kou ji uvem pa na. Kou dan, jat chom chom. Jat chom ma um ni. Ya chu. Nang na ngaisah pen lou le, na nungah nu ham in present a, na ga ngaisah na, nin ka sung ham chin. He u sang. Ne. Hello, ke ko la ma u sang. Ti yang ma chu. Ne. Hele, ti na ga kou uvem. Khon khat lai in ka pu min in ei kou ji uvin na. Khon khat lai. Khon khat lai in na sei ma chu he u sang tin ei kou. Okay, okay, kipa ume. Ale, chu chu in he u sang chu hei pen. Sei le, just respect. He u kiti hi, he u kiti just, sa um ta na. Sang a lin he u kiti na. Ya chu, na ja na, na ngailut na ja na he u. Ken nong ni sa in kihon ka ngaisah chi uve. Ale, tua hi insung mi he nu he pa te ho hin chun le ju hin iti na kou pen uvem. Na ngainom a boi pu ti uvem Sasang. Ne. Sangboi tin ei koi chu. Okay, okay, kipa ume. Ale, tu chung hi, goal tu chana semi final win i hi tau chu, i ha tau chu. Na. A win kai ta chu na. Ale final match lut ding hi tau chu. Higher scorer na ga hi hi, nangma lunggel a chu hichan kihin te ti na kigel kha em? Keima lunggel a vang chu hichan in high scorer kihi jou ponte, kihi ponte ti nang ka kigel. Okay, okay. Aphai. Ai pi hile, na kinep lou vanga Pathen in na. Nangma hi na mi kisuh neo po po a hile na. Pathen anga kati na. Pathen ang dinga chu kineosah po po a Pathen in eidoh sa. Ibang khat na chu na. Nang dot sang in na um in tua sanga final match le hai cha nang kichep ding jong request hoi ta hin. Oh, ole. Jong ta ka lai zone sopi khat ga pe kit u te PR7 captain sir. Ka lunglhai mong mong ta. Okay, okay, okay. Lunglhai na nung nung to hoi ta ta na. Asa, lai zone cheng ho na, paten ding ngai dan na, thim gel dan na, thim te na. Talk show ho chu, ipi thupi val a ga bol ding jong chu aum dih pun pun na. Ahung nau kho le veng, achanchin u, kum le lha hilou le ama chu ti, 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 khatin gollhang ham pam ti chu ine he su ta ve. Tua free and frank ta entertain ta bang a na, jokes ka kihoulim ji diu. Nom ta. Ale, tua hi, sopi, ka lai zone hin, na, PR7 hin. Ale, na jinu hin tu chana hi, nang hi, PR7 na ti jeng em? Ahilou le. PR, ahilou le. U, ei u, na. U, u. La chung chi mo chu i pao a kipu da mo na. Abang khat pao keiho langa hi, hiche lai NC Hills a hi u kiti chu. Ahivang Cachar district a kon kache kit le u, u. U, u ti kit le chu. Kiman dan le khat chu le le chu. Le he u na ti em, le. He u Lin, he u na ti u em, le. Kiam neo khat e a si ti dam. Ngai um ta pa he u na, he u chu mang ji ka ka le he u PR7 he ga ti. Ka ka le kon PR7 an ti jin na. So chu le ga kitot ji. Dei chun bu na an sei jin na. He u PR7, he u ti ho chu mang ji. Kha e pe kipa um mo mo jing e. Ti chu ahin ting le, he nu te hin nang hi itin na kou pen? Mo se, ka inkote na. Ka inkote hin lhangpi a hi Palal. Palal ti a eikou ji na. Okay, okay. Ale, nangma tu a hi, hiche Vangphang club a hi, ipi dinmun a captain na pu ham ahilou le, ipi na pu ham ti pa chu neo khat na ga seipeh thei dam? Nge, tu a hi captain ka pu e. Kipa um e, tu present a Vangphang club a jong hi ama hin PR7 hin, captain na pu jing lai hi. Oh, kipa um thei jing bou ve. Ale, aban in na che kom kit utin. Sopi ka lai zone me mai ta, ta chapa. Ta chapa. Chio, ta chapa. Ta chapa, ta chapa. Ti ai ka ngaisang dehset ni ti san. Nang hi, tua hi, Kennedy na, Laizun hi, ka vet bang ka pa le, u Kennedy, Lalboi na. Ka min tah chu Lalboi. Lalboi, okay, chu chu chu, lai pa, chu kidoh chet ni ma, tua nin sia, chu Kennedy a mun si na. Ale, na, a min tah jong hi Lalboi hi, ti chu la he, ti pau tin, Lalboi Kennedy, oh, Vanthang na keeper a, na, oh, ale, Gollhang tah chapa, Melhoi Lalboi. Na jinu hin nang hi. Itin na ngailutna nei tah in kou, itin na kou ji a? Ka jinu vang hin u eiti e. Oh, u eiti e. Na cha u ta cha u. U eiti e. Okay, lai pa sa sei, jong na ki het him na chi na. Ale, anung u han mo mo te itin hung kou ve. Alung hung han te le, dip nei ki le ma. Chungkhulal in di. Ka pu min chu Chunglal hi in na, Chunglal Lalboi hi. Ka pu na in kou ing, ma in na sa e. Oh, yeah. Ala kipa mo mo ni ni. Toh so anu hin, anu lheh jeng a, chu lheh jeng jong le thil hi, me jong hi, atui lai tah a khu, i neh tui a, ka pa ka kum sa khu, i hai a hi le sa le, a neh sa le kibu kit ji in, a kibu kit ji. A bi a ha ni a neh ding a la, kit ding neh ding kibu ji. Na, hibang khat chun, toh so bol nau cha, ana nom lheh jong le, na, ngah lam sang chu ana nai tau tin na, lai chu. Na, ti chu kei dei khan hi. Sopi, na, ale, Lalboi, nangin, sopi ga pe kit no khan ke kan tu. Ale tua hi, keima, captain nangma hin sa, tin nangma u, nangma le pen nang hi ding ka sa na. Ama captain na pu na pa na, kum le pha ong le pen le pa ding pen na ka sa in. Hiche insung hilai a, na hung lut thei na he u, Thangboi le insung mite hin. Nam mite chunga, ipi seinom na nei em ti chu i loi, eiho sei ta keng, na loi te nei ta keng, nangma hung sei ti tam. Henge, kipa um e na. Kipa thu sei di ti ahile, atam mong mong in. Ajeh chu hitabanga eiki welcome dan u, ahilou le agamsung mipin eingailut dan u hi sports, kei hi sports ball kichem kin muntin kachot tabang ahitan, adeh a Kukiland na, Manipur sung hi muntin kachot ahitan, hitabang hi ana um kapon ahi. Adeh a eiho Kuki chate chu ipi tiam iti ahile, mun khat iche le, eisei sei ding, eidem ding tam chu. Mun khat iche le, ita chu eimu se ding, ahilou le eisei sei ding, cha tama tam chu chi eiho nam mipin ibol thei u khat ahi. Ahinla tuchung Assam hi kei kahung hi, masanga chun Assam hi Tinsukia khat vei kichem a kahung in na, Zalen chun tu hi chilang kahung pha hi NC Hills a pat na ahin. Kahung ni a pat ahilou le kahung kon a pat eikihou dan, laiya u Thangboi hon eikihoupi dan. Ahilou le kahung uva, lampi ho kaboina ho uva jong eingaisang dan u chu eila diu mi ahin sol uva. Tah le club neipa na, owner pa, u Thangboi, ama tah jong hung lengdoh a, train station a hung lah u chu. Kahung lhun uva jong eiki welcome dan ho jong kalung alhai maman. Kakipah mong mong in chukit le. Chia hung kichai kit na chun ball kahung kichep uva le. Kasei khel lou a le Vanthang nga hi, Kukiland langa mi hung ding hung kiti hin. Inam sung uva, adeh a NC Hills a, inam mipite ho, akithing jeng tabang in ahung um na. Hi keiho chu, akhuti tah hoi jong chu kahi pouvin. Ga sei dinga, Kukiland langa ho toh te dinga chu keiho hi ahoimo loi tah khat kahi kit uvin na. Mi sanga them gun gun jong chu kahi pouvin. Ahinla hilang kahung lhun uva le, kanam mipite hon neingaisang dan u kakipah mong mong in. Neingaisang seh u hilouvin nei support dan u na. Kaneh diu, kadon diu, ahilou le. Don iti le ngai pon, don chu ase langa chu kila mai thei hin na. Don ti teng le tui ho ti na hin na, thei tui ho bang. Keiho kachapang ho hi, amahon CCTV camera akisu valin kachat thei hi ti jong hi, chuteni sei sa jong na chun na, kapha thang lou e. Tuchung kan puidoh hi, a club mu va jong hitia bol lou mai thei na sang. Teni a club ma jong abol lou mai thei. Ajeh chu ka mission. Min eitahsan na pa ka mission chu kei mopohna khat eikipeh tah jeh a chu. Mission hi success pi teitei ding ti hi kei lungtup hi na. Hiche kan bol jing lai jou hin chulai a Songbung a nute hin, pate hin na, sopi u le nao nungah chapang. Nungah chapang ahin, pasal chapang hin, eingailut dan u hi, ka camp uvin jong ahung jing uvin, ahilou le khat khat chun neh ding, don ding, ahilou le, ipi ham me ding, chini don ding ti ho hi, in choipeh jing uvin hin, amaho chunga kakipah mong mong uvin chukit le, field a kakichep teng u jong le hin, nasatah in ei support uvin, Vanthang FC ho kichem ding ti teng le, ken jong kamit tah in kamu in na. Kahung lhun a match kavet ho chu hile, hiti tabang hin min ave pon. Keiho kahung kichep ma hin mipi adim jing jin, ground alet jing in. Ei support dan atamjo hi alhangpi a iga vet na le, Vanthang FC keiho ei support nu hin. Chukit le kachena ho jong hi nivei hi kavah tauvin na. Khu hi gup sagi get ti tabang ho kachon tauvin. Nom kasa thei lheh in kei jong. Amaho jong akipah uvin. Kache ni uva, ana umlou ho chu iti sei dem. Ada ji dan dan chu message ho, comment ho ahin bol jiuvin. Tua jong hi keiho khu nahung hi lai uve, hung teitei uvin ti ho hi aum jing in. Hiti tabang ho hi Kukiland a ball kakichep uva chu umlou e. Achu chu ipi jeh ham tia kaga seidoh nom chu. Min nei ngaisang nau, nei ngailut nau hi a proof na. Hoitah kamu hi ken jong. Tua jong, laiya kakichep u hi, eimi ho seh hitalouvin na, Naga ho jong umin, Kol ho jong umin, ei support dan u hi. Imi seh hitalou, inam mi seh hitalou. Jat dang hon jong eiga support dan u hi. Eiho imacha kilou vangin Pathen in eingailu ding eikoipeh e ti hi kaphongdoh nom kit in na. Chukit le ball peh teng le hin, mihem hin supporters, fans ti taute na, supporters hi kingaicha mama ahi. Tuchung Vanthang FC te nei support dan u, nei bol dan u hi kalung alhai mama na, ajeh chu ball ipeh teng le hin, nopna bang khat in nei teng jong le khun fans hon in ha cheer up ma, ahung ha pau le khun, itha kidu jeng hi, energy booster kidon tabang hi. Hitabang chu kanei ning, khatvei second match ni a chu goal khat matah kaneh ni uva jong chu. Na. Mipi jong athase jong um mai thei hi. Hinla, Phatah a support ho chu ka vet uva la, pang king keng goal khat ka neh vang uva chu koima che lou hi na. I support ho i ngailut dan u chu ka vet uva la. Hiche a lungthim tha le jung a i support seh chu hilouvin. Match sunga ball peh ve ho hi taona i manpiu jong ijat ham khat um chu. Eiho hi nop ding tam ti a hi dipchatna nei ta a. Ka BP sang doh le ve ti jong um chu na. Ei ngailut dan u chu. Keiho chu alang khat a isei le phat masa chu ka kihet kha jong hilou chu. Nam khat thisan khat ihina jeh uva chu nei ngailut u hin. Ka kipah mama in. Nangho jal a keiho jong hi, tuni chan a hi ball ka peh thei uva, hah kahi uve ti hi ka ga phondoh hi na. Amasapen hi lolhinna kiti ho hi, ihi teng le Pathen a kon hin. Kisuhkhahna eiho umlou jong hi Pathen a kon hin, Pathen chu thangvahna ipe kit uvin. Ahinla chuban jom a, field sunga thanopna, hatna hung um thei pa hi player ho. Akingaicha pen chu supporters na. Supporters hin. Tuchung, NC Hills Mahur a ka kichep ma supporters ho chunga hin ka kipah mong mong in. Tuni ho bang jong chu ka kap vet le gari a khu khu a hung kitol loi na. Ana toh ding tamtah. Nikho tha sum lo ahilou va le in, contract nga la ti ho. An dalha uva hung jing chu. Ahilou va le sports ball lang um chet chun in a sports ball ho an cancel uva. Keiho kichep uva hung vet nu chu. A keiho chu ijong chu kahi behseh pouvin hijongle nei ngailut dan u, nei khohsah dan u hi. Mit tah a kei seh kei pon ka player ho. Nahon jong namu soh kei diu hin. Hijeh hin. Tua nei ngailut bang u hin aban ka hung kit lou jong sei thei pon na. Ka hung kit uva Pathen in damna eina pe uva, ka hung kit uva le. Chusanga hoi cha hi, NC Hills a ka nam mipi te hon nei support kit diu ti hi. Ka temna le ka taona hin, chukit le tu chunga keiho nei support dan hi, na chung uva kipa thu vel vel in kahin phong e ti chu ka ga phondoh kit e. Achaina ka seinom chu. Assam NC Hills ka hung vang uva hi, eimu nom uva, eimu lou tamtah jong um ding hin na. Ajeh chu hilai Mahur field a hung jou lou jong ka nam mipi tamtah na um diu ka tahsan in. Hinla i vangphat dan u chu hiche YouTube Zogam Sihtui channel, YouTube channel mangcha hi i kimuto thei tauvin. Nangho jong na lungnau chim tauvin tin, hitabanga eiho akimuto lou ho kimuto theina ding. Kei jong ka, kei vang chun ka mu lou diu ahi tan na. Eimu nom ho, amani Sasang hin Kennedy hin, amu nom ho jong, namu thei tauvin. Ajeh chu koi jeh ham iti ahile Zogam Sihtui. Ama jal hijin, ama chunga kipa thu kahin phong kit in chule, hiche video ana ve jousen lungset tah in hiche Zogam Sihtui channel hi, nam khat thisan khat ihi nauvin. Ama jong, ahung khantou jing na ding, chusanga hoi jo le pha jo a, talk show, interview ti ho, ahin bol kit theina dingin, ama support vetsah nan, hiche video a hi, nahin vet, nahung lut hi, athah nahi ahile, lungset tah in, like, chule share, subscribe, nabolpeh dingin, temna le taona kahin nei e, kakipah e. Kipa um momo jingin, sopipa a kona nahung sei chu ijakai chu nahe soh tauvin, live talk show hin bol ding kana got ahin, hinle live talk show kahin bol ahile, dei banga chu hung lut thei lou ding ahi na. Thu sao tah tuni lha a jong achom lang tah chu. Mi bang khat chun Laijun Cheng family, viewers hon live hin bol in ti jong um in, nei gel them in na live kahin bol thei lou jeh chu. Tua thu chai lang hung ngah diu ta jeh na. Hin nai ta jeh uvin. Keiman chu kahin sei lou va, koimo khat ahi jeh in, live talk show ibola kahin bol lou ham iti le, seikhel bolkhel jong um thei na. Hijeh chun hiche ho jouse thil aum thei louna ding le, ijakai thil ahung kitop theina ding live jong kabi kabi hung thi ji nalai a. Din khat chu na. Hitabang khat chu ana um jiji chun kahin bol thei pon, chusanga hoi le asoh a chu content jo hoi tah in sem na. Chuchu ana hin kipa um e. I sopipa uva konin, ana sei tan, PR7 sopipa uva konin support in bolpeh chu. Ating le ama hi ken jong kaga sei nom kit in. Facebook page jong ana nei jin, PR7, na min tah u Paulinlal ti a na sei um chu na. Kei jong followers kei jong kana hin tan, sotna chu kamu a kona chu na. Mai ta, YouTube channel a jong chu, ama jong YouTube channel jong ana nei jin nasa mong mong tho tai, ama jong 30 plus 40 na. 31 plus. 31 plus bang ahi tai. Oh, hi pi jong le chusanga khantou le, achal na din amau na tomu din, kitoh tu, kitoh sot tu, ahi. Kitoh sot tu, pa hi lo, kitoh tu. Na, ni chu simil po te. Kipum khom chu, kipum khat chu ha. Ahi ti chu na mang chu ni tin. Tuni, Talk show ibol nau hi chan chu nanga mai tau ti na le. Nom nasah thei nau ve mo. Kipa mipi le khat ti, boom. Boncha bin thin, all hi, boom. Ngo, ngo, bro. One, two, three. Okay. Nom e, nom e. Jai Hind, Zogam City Channel. Na, kipa.